Доҕоттор, үтүө күнүнэн Ночная охота маҕаһыыҥҥа кэлэн турабыт. Билигин буоллаҕына биһиги булка сөптөөх, булка бассыын сөптөөх тепловизордары таллыбыт, монокулярдары. Онно эһиэхэ анаан кылгас видео устуохпут. Именно характеристиката туох атыннааҕын. Икки көрүҥҥэ араардыбыт сөп. Бюджетные уонна топовые диэн. Бастатан туран буоллаҕына бюджетнай туһунан кэпсиэҕим. Бюджетнай буоллаҕына частота смены кадров 25 Гц буолар, топовой 50 Гц. Онна матрицата, самый главный матрицата доҕоттор. Бу бюджетнай буоллаҕына матрицата 216 192 буоллаҕына топовой 384 288. Матрица буоллаҕына тепловизорга үрдээх улахан оруоллаах, массыынаҕа мотор объемун курдук. Онон бюджетные кэпсиэҕим бастаан бюджетнайга буллаҕына Аркон уонна Айрей фирмата таҕыста. Именно бу төрт модели таллым. Айрейга буллаҕына өссө ДВДП-09 диэн бар, Аркоҥҥа ысым 10 диэн бар. Ол сыаналара 39 тыһынча, но булка сүбэлээбэппин. Бытовойга туттуохха сөп, кус көрдүүргэ, но күһүҥҥү сезоҥҥа мин сөбө суох буолуо дии саныыбын, бэйэм опытпыттан кэпсээтэххэ. Обычно дьон ол модели ылан баран кэмсинээччи. Этэргэ дылы скупой платит дважды. Ол иһин бу үчүгэй модельлэри таллым. Ысым 15-й, ысым 25-й Аркон. Кини буллаҕына иккиэн матрицалара 216 192 увеличение ысым 15-й кэнэ 2 сылай 4-төн 9 сылай 6 галлы ысым 25-й 4-төн 16 галлы. Онтон АФ 09 буллаҕына увеличениета 2 сылай 3-төн 9 сылай 2 галлы, онтон АФ 13 кэнэ 2-тен 4 галлы. Бу монокулярдар бары фото-видеосъемка форматтаахтар. Ону айылҕаҕа тахсаммыт бэйэлэринэн устуохпут, хааска түһэриэхпит, 100-200 табыллыннаҕына 300 метрэттэн именно вживую көрөргө хайдах буоларын киһи көрдөҕүнэ биирдэ чувствуйдуо дии саныыбын. Мин бу монокуляры буллаҕына туохха туттарга сөбүй диир буоллахпына хатыы сылдьан тутуохха сөп. Ходовой булка уонна 25 герц буолан кини маннык хамсыы турар объекка, хамсаан иһэр объекка Wi-Fi через кыайан көрдөрүө суоҕа. Маннык видеота хата сылдьыаҕа. Именно ходовойга либо техника тохтоон турар кэмигэр көрүөххэ сөп. Массыына айаннаан иһэр кэмигэр дьон хайааччы. Түннүктэн таһааран баран телефон через көрөөччү. Онно буоллаҕына 50 герц надо. Бу 25 герц кыайыы хуга. Именно частота кадров 25 герц диэн буолар. Онно хамнаан иһэр объекка маннык видео хата сылдьыаҕа. Тук-тук-тук-тук ыйана сылдьыаҕа. Ол иһин бу ходовой либо хамнаабат массыына тохтоон турдаҕына көрөргө анаммыт. По водонепроницаемости Аркон буллаҕына IP66, Айрей буллаҕына IP67. Ол аата Аркон ардаҕы уонна хаары эрэ тулуйар, онтон Айрей буллаҕына маннык кылгастык уга уган ыллахха туох да буолуо суохтаах диэн этэр производитель. Иккиэннэригэр аккумулятор встроенный. Аркон аккумулятора буллаҕына 6 чаас сылдьар, полный заряд. Айрей буллаҕына 9 аҥаар чаас сылдьар. Иккиэннэрин поwerбагынан зарядтыахха сөп. Но желательно быстрый заряды суох буолуон надо, обычный ток берен надо. То есть ампер 2.1 не более, вольтаж 5 не более буолуон надо, чтобы мало ли уматан биспэт курдугуна. Уонна маннык тепловизорга, любой тепловизорга маннык быраабыла бар. 100 градустан үөһээ сылаастаах объегы тепловизорынан көрүөхтааххын. То есть күнүс көрөр буоллаххына күн уотун көрбөккүт, түүннэри күнүстэри открытый уоту көрбөккүн, костеру, то есть фара уотун, лампа уотун эмиэ чугастан көрбөккүн. Кини пикселин уматан биһин сөп, то есть маннык хара точкалар бар булан хаалыахтара нагрузкаланнаҕына. Оннукка алхас түбэстэххитин арааран биһэҕит уонна биир мүнүүтэ кэтэһэн баран холбоотоххутуна. үчүгэй буолуохтаах. Сразу хайаатаххытына. Ханаан көрүн бу, например, АФО АП-13 дальность обнаружения лося 1876. Ол аата почти 2 километртан тайах кожатын сылааһын көрөр. Онно холоотоххо күн сылааһа ынырык күүстээх, открытай уот сылааһа ынырык күүстээх, ол иһин нагрузкалыыр. Ол иһин буллаҕына ити быраабыланы обязательно тутуһа дьиэххитин наада, чтоб приборгут үйэлээх буоларын курдугуна. Ол иһин доҕоттор Арконтан биири дьэ тахсыахпыт. Ысым 25-айы, онна Айрей Аффа АП-13. Онна битва бюджетных тепловизоров оҥорукпут. Тэҥнээн көрүөхпүт объекттары хайдах дистанцияҕа хайдах көрдөрөрүн уонна бу киттэн биири таланлыхпыт. Биир үчүгэйи. Уонна айылҕа тахсыахха. Доҕоттор, биһиги бу Хатаска кэллибит. Алексеев Систир Семенович базата. Бу бүгүн буоллаҕына убаһаны ыты уонна кролигы 200 метреттэн көрдөрүөхпүт. Именно бюджетный монокулярдары. Бу убаһаны уонна ыты биһиэхэ буоллаҕына Пермяков Егор Иванович уларыста. Онон киниэхэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Уонна билигин дальше көрүөххэ монокуляр бюджетный хайдах көрдөрөр эбитий? Дьэ, доҕоттор, билигин биһи 104 метряҕа олоробут. Хэп, изначальный точкаттан Алфа П-13 уонна бу Арконтан 294 матрицалаах ысым-25 киссиһиннэртиибит. Алфа 13 буллаҕына сылгыны четко көрдөрөр. Экраҥҥытыгар тахсыбыт буолуохтаах. Бу 100 метреттэн Алфа П-13 о бу сылгыбыта быатын тардар. Быабыт үчүгүнэ Ыппыт сытар. Онно бу куобахпыт, кроликпыт точка буолан көстөр. Эп 100 метряҕа маннык. Манна 30 секунданы оһоллун. Оһоллун да хайдаҕый качествота? Хайдаҕа бити? Быдан ордук. Оу. Овис 2 СМ 25 100 метреттен картинката будан үчүгэй. СМ 25 100 метряҕа будан үчүгэй эбит. Дьэ. Линзата киэҥ. Линзата киэҥ. 25 линза буолар. Чэ, аны билигин 200 метряҕа барыахпыт. Мантан тураммыт дистанцияны тугунан кээмэйдиирбитин диир буолаххытына бу Аркон ЛРФ 1500 полтора километрга для хайыыр көрдөрөр лазерный дальномер. Бэйэтэ оптикалаах, мына кырачаан батарейка киирэр, онтука ынырык тутар. Хас да ый ыйынан буолуохтаах. Олох үчүгэй баай дальномер эбит. Эмиэ рекомендациялыыбын. Начинаем охота маҥан кэлэн лаары. 200 метрага кэллибит. 200 метреттен буоллаҕына, блин, точно бэрэбиэккэлиэм дальномерынан. 199 7 диэн булла. 200 метрэ бу бюджетный монокулярга мин ханыахпар кыракый объекка предельная куобаҕа 200-тэн көрүөн сөп. Сөп дуу, либо көрүмүөн сөп дуу диэн вопроска петиэппит сөп. Хылгыбыт көстөр, хылгыбыт четко көстөр. Куобах сүүрдэ, туора сүүрдэ. Бэттэх ити дьабырааска сылдьар быһалаах доҕоттор. Эти туох эрэ быгыалыыр хэп. Дьабырааска ол халаас эбит диэххэ. Бэйэбит кролик көстүбэт. Ол оҕото сылдьар иннэ. Тылларыттым. Ыппыт көр ити дьабырааска тахсылык быһылаах. Ыппыт саһан хаалбыт көстүбэт, куобахпыт эмиэ көстүбэт. Онон куобах 200 метряҕа Алфа П-13 от быһыгар игин олордоҕуна көстүө уһуга эбит. Эти дьабырааска көстөр. Дәрі манан көрүөххэ эрэ. Бу будан үчүгэй. Оу, хада бу. Аха. Оннук эбит. Бюджетный монокулярга хэп, бюджетный монокулярга Аркон СМ-25 кыайда дии саныыбын. Будан ордук. Будан ордук. Куобаҕы көрдөрөр, ыты көрдөрөр. Alpha P13 мөлтөх эбит чиһин эттэххэ. Эрдэ буоллаҕына туох дии саныы сылдьыбытым бэйэм. Үчүгэй дии саныы сылдьыбытым, но билигин айылҕаҕа тахсан көрөн бараммын мөлтөх дии санаатым. Так, онон доҕоттор бюджетный монокуляртан Alpha P13 уонна Аркон SM25 модельтан Аркон кыайыылаах таҕыста. Видеоны бэҕэт көрбүккүт буолуо. Alpha P13 куобаҕа көрдөрбөтө сөп. Куобаҕа ыты көрдөрбөтө, ыппыт ол ардах түһэ турар, ол иһин мас кэннигэр саһан хаалла. Онон выборбыт Аркон 25 ысым. Дьэ доҕоттор, манан обзор түмүктэннэ. Биһиги выборбыт бүтэһик буотах. Бэйэҕит маҕаһыыҥҥа кэлэҥҥит илиигитинэн тутан хабан таһырдьа тахсан дьону көрөн талан ылыаххытын сөп. Онон барыгытын ыҥырабыт. Модельга үксүгэр бырыһыана суох рассрочка көрүллэр. Ночная охота маҕаһыынтан, оннотон барыта в наличии. Манна көстүбэтэх модельлэри под заказ аҕалабыт. Онон ким туох баҕалаах аллара комментарийга суруйун, маҕаһыын аадырыһа тахсыаҕа, нүөмэрэ тахсыаҕа, барыгытын маҕаһыыҥҥа кэтэһэбит уонна барытын бэйэҕит тутан-хабан көрдөххүтүнэ хас биирдии киһи тус-туспа задачалаах буолааччы. Ким эрэ эһини кытта бултуһар, ким эрэ бөрөнү кытта, ким эрэ куобахтыыр, ким эрэ туртастыыр. Ону под любую задачу биһиги маҕаһыыҥҥа кэллэххитинэ эһиэхэ сөптөөҕү талан биэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Көрсүөххэ.